أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كتب الخلود لدعوته وسجل البقاء لشريعته. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Manga pagari ko, manga babay akn, sa giyangkai a kapakadadarpa iyo sa giyangkai a kalamalama a giyangkai a isa a kalamalama a giyangkai a Pilipinas, ko kailay on, odi na kapagoloan i rktano a giyangkai a pakatatayan tano a ambasador, na go skano a manga professionals, manga alim, manga ustadz, na go skano a manga babay ami a langolangowan tano dn, na aya dn a ismang akn rkano na go pitowa akn rkano na so maana o salam sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sii sa giyangkai a mapontok a oras, aya katawi ko ron na kasambayangan sa Maghrib so sanganak on. Kagiya miyaneg tano a giyangkai a manga alim tano, giyangkoto pn a pakatatayan tano a attorney. Langon tano siran miyaneg na tanto ko mala a miyasabot tano ron na giyangkai a alang akn on na matag bd na i ingganap on. Pakapipiyaan tano a ginawa tano sa giyangkai a katatago tano sa giyangkai a darpa. Apiya pn aya kailaya tano ron na maito tano i bilangan ko ki-compare-an sii ko manga pd a manga kalilimod, ogaid na giya na pkhababayaan o Allah a giyangkai a katitimo tano. Pakapipiyaan tano a ginawa tano, kagiya so bitowan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa rawdatun min riyadil jannah. Sii sa kitab na bitowan so rawda sa dowa qisman, dowa timan. Katawan tano so rawda, aya ptharoon a rawda na extension, kalamalama o sorga a sii matatago sa giyangkai a doniya. Pagosayin tano ino aya khabtowi. Aya kiyaaloy niyan sa kitab na rawdatun thabitah, kalamalama o sorga a maiistidi. Na giyanan so rawda o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a di pamagopisaan o antawaa on ipphkalngit on igira a miyagomra, odi na aya maana niyan na mimbisita sa giyangkanan a masjid o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagiya sabap sa katawi niyan on a giyangkanan a darpa a rawda a pagltan o walay niyan, walay o Aisha, nago so ptindgan iyan, aya maana niyan so mimbar iyan, na rawdatun min riyadil jannah. Aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan mambo a baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannah. So pagltan o walay akn, maana walay iran ago so Aisha, nago so aya maana niyan a mimbar, na giyangkanan a darpa a pagltan iyan na kiyaingaranan sa sormbi o sorga. Antonaa i sabap? Na aya katharo o pd a manga ulama, manga ala a manga ulama, na tig iran a tashbihun li rawdatil jannat. Aya maana niyan na kagiya inisagindanan sii ko manga kalamalama o sorga sii sa alongan a maori. Ngaino, na sii sa sorga na nodon so saada ago so tuma'nina. Maana so happiness. Giyangkoto a tig tano a kategodaya na sii kagdam sa alongan a maori. Tuma'nina na giyangkoto a kateter a mokarna o taw. Na lagid anan sa giyangkanan a rawda a so pphakasold on na pkhamataanan iyan a igira a miyakasold on, a miyakasonat on, nago miyakandowa on, nago miyakabatiya on sa Qur'an, na pkhagdam iyan a giyangkoto a katitikna a mokarna niyan. Giyoto i sabap a di pamagopisaan. Ikadowa a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, odi na ikadowa a tig o manga ulama, na rawdatun mutaharrikatun. Kalamalama o sorga sa giyangkaya doniya a pkhalinalin so darpa iyan. Na pd on a giyangkaya katatagoan rktano. Ino tano ptharoa? Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a, "Idha marartum bi riyadil jannati farta'u." Igira tig iyan a siyagadan iyo so kalamalama o sorga sa giyangkaya doniya, farta'u. Antonaa i maana farta'u? Na inipimaana o manga ulama sa aklun wa shurbun ragada. Aya maana niyan na kakan ago kainom sa sadn sa sakadar ka on. Aya maana niyan na pkaosogosog ka sii ko kakn ka on. A tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyamamsa so manga sahaba ka da a ba iran miyailay, da a ba iran pkadingilan a kalamalama o sorga sa giyangkaya doniya. Na tig iran a, "Wa ma riyadul jannah?" Antonaa i ptharoon a riyadul jannah, kalamalama o sorga sa giyangkaya doniya? Na tig o Rasulullah a hilaqud dhikr. So darpa a di timotimoan a para bo sa di tadmtadman sii ko Allah. Na giyangkaya katitimo tano na tadmtadm sii ko Allah. Ka di tano di pamakinegn so manga ayat o Allah a di pmaanaan o manga ulama tano, manga ustad tano, na so pkhasabot tano ron na di tano di nggolalan. Na miyakasold on a giyangkaya katatagoan rktano. Allahu Akbar. Pakapipiyaan tano a ginawa tano. Ikadowa, na giyangkaya darpa na bitowan aya o Islam sa mirathu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aya ptharoon a mirath na giyoto so minibagak o domiyalong a pngwarisan o aya maana niyan na pngwaris on. Na giyangkai a seminar tano na minibagak kon ai o Rasulullah a pngwarisan tano. Ay dapat iyo ron. Pngwarisan tano, antawaa ka di kano ron kowa. Bagi-bagi tano. Miyakaisa na so Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Na sii ko masa niyan na miyawapat dn so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kiyabantayan iyan so manga atag a Madinah. Miyakaisa a somiyodod sa padian. Na miyailay niyan so manga taw a miyangabibisi siran sii ko kandagang. Miyabarayat siran sii ko doniya. Na da niyan marn a ginawa niyan na miyatharo iyan a, "Ma a'jazakum ya ahlal Madinah." Da a manga polos iyo, hay manga atag a Madinah. Na miyamamasa siran. Tig iran, "Mana iya, wa ma ra'aita min ajzina ya Aba Hurairah?" Antonaa i kiyailay ngka rkami sa da a polos ami? Na tig iyan a imanto na so a tig iyan so mirathu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuqassam wa antum hahuna. Imanto dn a tig iyan na so minitagak o Rasulullah a patimotamokan na di imbagibagii. Aw na ba kano sii dn kakadn. Na tig iran a, hay Abu Hurairah, na anda nan matatago? Na tig iyan a sii sa masjid. Giya Masjid Nabawi. Na ago siran on na kipamagoradorad. Ka aya katawi ran on na pamomoloan na di imbagibagii. Miyakaoma siran on na da miyailay iran na di imbagibagii. O miyasoy siran ki Abu Hurairah. Abu Hurairah, da miyailay ami a di imbagibagii. Dakhalna al-masjid, atayna al-masjid, wa lam nara shay'an fih. Da a miyailay ami ron a di bagibagii. Na tig o Abu Hurairah, ba dn a taw roo? Na tig iyan a adn man. Na tig iyan a antonaa i pzowaan o manga taw? Na tig iyan a qawman yusallun. Adn a sagorompong a manga taw a di siran i manambayang sa manga sonat. Wa qawman yaqra'una al-Qur'an. Sagorompong a manga taw na di siran di mamatiya sa Qur'an. Wa qawmun yastami'una al-halala wal haram. Sagorompong pman a manga taw na adn a tomitindg a pgosayn iyan so halal ago so haram. Na so sabagi na pmakinegn iyan. Piyangaloy iran on. Aw, na tig o Abu Hurairah, "Fadhalika mirathu Rasulillah." Giyanan man so minitagak o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya maana niyan na giyangkaya di kapamagosaya sa giyangkaya agama tano a agama Islam, na da a lawan a aya tamok a kailangan na so taw na mala a makowa niyan on, mala a mapangwaris iyan on. Giyoto i sabap a so Rasulullah na miyatharo iyan a tig iyan man ai a, "Innal ulama'a warathatul anbiya." Mataan a so manga ulama na miyakapangwaris, waris o manga nabi. Na so manga nabi na da a ba iran, aya maana niyan na kapakipangwarisan a minibagak iran a pirak, dirham ago dinar. Ogaid na aya minibagak iran a kapangwarisan na so ilmo. Na sadn a tig o Rasulullah sa makakowa sa giyangkanan a minibgak iran, na miyakowa niyan, faqad akhadha bihadhdhin wafir. Miyakowa niyan so kipantag iyan a aya maana niyan na mala. Aya dapat iyo ron. Na sadn sa pkhalaan rktano sa giyangkai a ilmo, na giyanan i mala a pkhakowa niyan ko minibgak o Rasulullah. Sabap ko kapontok a giyangkai a oras, na matag bd na nan so tig tano a pampalakas ng ating mga pananampalataya. Pamana, man malo pkhabgowi, kagiya so Rasulullah na tig iyan a, "Jaddidu imanakum." Update niyo, bgobogowi niyo so paratiyaya niyo. Lagid a giyangkai a katatago tano saya, opama miya-expire so karatas, iqama, na kha-renew. Lagid mambo aya maana niyan na iman, a pkha-renew. Soldan tano a giyangkai a osayan tano a giyangkai a kapagisaisa. So tig tano, aya maana niyan sa basa Arab a al-ittihad. Katii a giyangkai a manga ulama, manga ustad, na siran i lbi sii a matao. Ikadowa a ipmbthoron a basa Arab na al-i'tilaf, kapkhagakot o aya maana niyan na manga Muslim sii ko tindg iran. Ikatlo na inibtho iran on na jamaah. Giyangkoto a aya maana niyan na di katimotimoi sii ko tindg a bnar. Sii ko bnar. Maana giyangkai a agama tano a agama Islam. Giyangkai a osayan na maolad ai. Na sabap sa mapontok a giyangkai a oras tano, na maloy tano sii ko manga pd a mitotompok sa giyangkai a osayan tano. So Allahu Ta'ala, na skaniyan i somiyogo saya. Inisogo iyan rktano a manga Muslim a magisaisa tano, matks so tindg tano, makapagamong-among tano sii ko aya maana niyan na sorong a mapiya. Pitharo o Allah sii sa aya maana niyan na Qur'an sa Surat Ali Imran. Tig iyan man aya, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Pd ko maana niyan ko basa tano a Mranaw. Na tiyawag o Allah so kipaparatiyaya. Tig iyan a hay miyamaratiyaya, kalkn iyo so Allah. Ino oto so Allah na katawan iyan dn, tiyawag iyan a miyamaratiyaya, na siyogo iyan man a kalk. Na kagiya so paratiyaya na mbida ago so kalk. Kna ba langon a adn a iman iyan na automatic adn a taqwa iyan. Ka aya karina on, na inisogo iyan, tig o Allahu Ta'ala, ko kiyaaloya niyan on sa giyangkoto a tig iyan a, "Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw." Opama tig iyan man aya ko so taw ko isa ka ingd na maratiyaya siran, nago malk siran sii ko Allah, na mbotawanan o Allah so rizki niyan sa langit ago sii pkapoon sii sa lopa. Aya maana niyan, na giyoto so basa o kiyatharoa on sa kitab, a tig iran man aya, "Al-imanu uryanun wa libasuhu taqwa." So a tig iran so paratiyaya na matataland iyan, da a nditar niyan, na aya mababaloy a nditar niyan na so kalk sii ko Allah. Na giya i sabap, tig o Allah, hay miyamaratiyaya, kalkn iyo so Allah. Tonaa a kalk? Titho a kalk. Initondog iyan on a taman dn sii ko kikayokotn ko lopa, na mamts a giyangkoto a paratiyaya ago giyangkoto a aya maana niyan na taqwa. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O ba kano kapantagi a kapatay a di kano mambo Muslim. Na aya titho a Muslim na dodon so paratiyaya na masisipat iyan so kalk. Na antonaa i initondog iyan on? Tig iyan a, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Kapti niyo so tali o Allah sa kasamasama niyo. Giyangkanan a tali na inibarat, kinowanan o Allah a ibarat, ka kagiya so tali na mala i bali. Tanodan tano. Langowan a pkowaan o Allah a ibarat sa Qur'an, na mala i bali sa doniya. Isa on a giyangkanan a tali. So tali, na mbarang-mbarang a kaosaran tano ron. Na isa a munasaba a kiyaaloya on saya na lagid o kapkalibre o aya maana niyan na maolog sa giyangkoto a landng, ka sabap ko tali a miyatayo tonon. Giyangkoto a taw a khaled sa giyangkoto a typhoon, na sabap ko kiyatayoton iron sa tali, na khasabapan sa kapakalibre niyan. Na lagid a giyangkaya agama o Allah, giyangkaya Islam, a opama rka matayoton a giyangkaya tali o Allah, maana giya so tawhid, kapakaisaisa ko Allah, giya dn so Qur'an, na khasabapan a khalibre ka niyan mambo sa lagid a kapakalibre a giyangkoto a miyaolog sa giyangkoto a tandang. Giyoto i kiyaibarat o Allah sa tali. Pitharo iyan, jami'a. Kena ba so bo so sabagi. Langon tano ron kapet. Pegamongamong tano na pesamasama tano sa kakapeti ron. Ka giyoto i aya maana niyan na kakhasoat rektano o Allah. Initondog on o Allahu Ta'ala sa giyangkaya katharo iyan. A tig iyan maana iya, tanodi niyo a tig iyan maana i so limo rekano o Allah. Gowani a sekano na di kano di mriridoay. Na biyakes, piyakangkiginawa o Allah so manga poso iyo. Giya so manga taga Madinah. So pamilya a Aws ago so Khazraj. Na di iya di titira sa olo. Na tanto ko aya maana niyan na mala so di iran di kapriridoay. Tanto a matakar a miyatay kiran. Na giyangkoto aya kiyapakaoma o Rasulullah. Minisabap ko Rasulullah kiyapakangkiginawa iran. Na kiyasobra amen so kangginawai o magari a giyangkoto a kiyapakangkiginawa iran. Ba na khatoon ka magari a siran, na so ana tamok iyan na tig iyan a kataya so tamok akn, na o ba ka pendagang na manga makandagang. Lagid o Abdurrahman ibn Auf. Ay no firan o aya maana niyan na kiyatarosan iyan na piyanalamatan o Abdurrahman sa tig iyan a salamat den a toroon ka rakn ba na padian. Tabiya ko kapakadadapa a giyangkai a manga bai na so dowa on i karoma, madakel on i karoma na imbelag iyan ago tay isa on. Para bo mapangaroma a giyangkoto a isa. Na mano oto? Ba na miyatoon sa giyangkaya masa tano. Kiyasambian so tito a mala a di ran kapsosorota sa tito a miyabeks a giyangkoto a kaisaisa iran. Taman sa ron siran den inikayokot, tiyarima o Allah a maisaisa siran. Na giyoto i pekitadman o Allahu Ta'ala. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Miyabaloy kano ko limo o Allah a giyangkaya Islam, ikhwana, sa magariyari kano. Ino niyan da betowi sa so magariyari sa ina na aya maana niyan na kena ba ikhwan, kena ba magariyari. So magariyari sii ko galebek na kena ba magariyari. Pitharo o Allah, "Innamal mu'minuna ikhwatun." Certificate anan a poon sa langit. Di den kailangan o ba tano paki-authenticate sa Pilipinas. Sii ko manga ped a inged, authenticate anan. A basta a ped ka a miyaratiyaya na tito kano den aya maana niyan na ngginawai. Apiya antonaa i tribo niyan, na ago apiya antonaa i lahi iyan, na ago apiya antonaa i pamilya niyan, na opama kano langon mala i paratiyaya, na di kano makaptirawa, o ba kano makanggolala sa aya maana niyan na ikabinasa o ped iyan. Ogaid na so salakaw saya lagid o magari, na pekatoon tano sa magari a miyapatay niyan si pagari niyan. Pekatoon tano sa wata a kiyarawan iyan si ama iyan. Pekatoon tano mambo sa lokes a kiyarawan iyan si wata iyan. Sabap o sii ko doniya. Giyoto i benar a giyangkoto a katharo o Allah. Mendod tano sa giyangkaya di tano di pagosay. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Miyabaloy kano a sii kano miyatago ko tebaan o aya maana niyan na landeng. Fa anqadhakum minha, na inangkat kano ron o Allah. Giya naraka jahannam na sobra pen anan ko tebaan a landeng. Aya maana tebaan a landeng, giyangkoto a kilid a giyangkoto a landeng na kolo ka on den. Na inibarat san o Allahu Ta'ala. Kadhalika yubayyinullahu lakum ayatih. Maoto man a tig o Allah a pepakarayag rekano o Allah so manga tanda iyan ko kababaloy niyan a sekaniyan i Tuhan. La'allakum tahtadun, kalokalo na matoro kano. Makedeg iyo so ontol a lalan. Giyanan i isa a ayat, miyakadakdakel so manga ayat a mitotoro iyan na inisogo rektano so kaisaisa tano. Kaisaisa o sorong tano. Mada rektano so kasorang bangking. Mada rektano so kasagomparak. So ginaginawa masi. Aya maana niyan na telikodan o manosiya so ped iyan, sa da den a lakit lambay niyan on. Sii pman sa hadith a piyanggegay sa bo miyaaloy tano ron. Na miyaaloy sa hadith ko kiyapanotolawi niyan ki ini Abu Hurairah. Tig iyan man a, pitharo a tig iyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yarda lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalathan." Mataan a tig iyan a so Allah na ipkhasoat iyan rkano so tlo btad, nago ipkhararangit iyan rkano mambo so tlo btad. Tig iyan a aya tig iyan a ipkhasoat rkano a tlo, ipkhasoat rkano o Allah a tlo timan, na an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Simbaa niyo so Allah sa da dn a maito bo a isokoto niyo ron sii ko langowan o aya maana niyan na galbk iyo a simba. Pitharo a maito, taman sa kala iyan. Aya pn a riba mala. Giyoto i paganay ron. Ikadowa, na wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a. Kapti niyo a giyangkaya tali o Allah, a giyangkaya Islam, sa kalangolangowan iyo, di kano ptotoyanga. Na ikatlo a tig iyan manai, na wa an tunasihu man wallallahu amrakum. Pakipagosiyata kano, pakipangtomai kano sii ko taw a aya maana niyan na bigan o Allah sa atas tanggongan sii rkano a manga Muslim. Lagid a giyangkaya ingd tano a Pilipinas, na aya maana niyan, aya representative a Pilipinas na giyangkaya pagari tano a attorney. A skaniyan i ambassador. Na makipagosiyata tano ron on. O adn a pkapoon on a manga katharo iyan a manga pipiya na pgadimatan tano. Lagid oto mambo a o kailangan iyan so aya maana niyan na manga toma tano, manga wasiyat tano a manga pipiya ka lagid a giya kinirmbiya iyan sii, na patot rktano mambo a minggolalan tano. Giya i sabap a miyakapiyapiya giyangkaya kiyatimo tano saya. Na tlo pman a tig iyan manai a pkhararangit rkano o Allah. Antonaa tig iyan manai paganay ron na qila wa qal. Giyangkoto a langon a pkhan'g ka a da a otaman iyan, da a kamamataan iron, na ipgalat ka. Aya pogokitan ka na giyangkoto a kon, khapakay kon, miyaharam kon, pitharo kon. Sii sa Biblia na giyangkoto a ayon, ayon kay Pablo, ino giyangkanan a kowan na, kiyasoldan a kowan nga, da manga otaman iyan, da manga katibayan a tig o Tagalog. Ayon kay Marcos, ayon kay Lucas, giyangkoto a iniyoman iran sii ko Biblia. Na giyangkoto a ayon ago giyangkoto a kon na mlagid anan a da a otaman iyan. Na pinanggilaan tano kon anan. Kailangan na so masisigurado a makaayon sii ko Qur'an, sii ko hadith, sii ko Islam, na giyoto i aya maana niyan i pgalat tano, kapakawa tano sa balas. Ikadowa a tig iyan manai na ida'atul mal. Dii kanggastowa ko tamok sii ko maasiyat sii ko Allah. Na inisold sii pn o manga ulama ko kiyaosay on i Bin Baz, a lagid pn a tig iyan manai o kanggasto sii ko kakan ago kanditar, lagid o kanditar, a apiya di nga kailangan, na piyamasa nga pn. Na di nga bo pagosar. Kapagisrap a tig tano. Na inisold iyan sii a di khababayaan o Allahu Ta'ala. Nago ikatlo a tig iyan manai, na giyangkoto a kasratus su'al. Di ka di ngganot sa pakaisa, pagisa ka a da a rarantk iyan. Ka o ba maparo a giyangkoto a di khaparo. Miyakaisa ka saya dn, na tig ka o ba roo pman maparo kiya kito. A giya miyaipta saya a haram, na di ka roo pman di kowan. Di nga di pangilayan sa sorong. Na kailangan sii ko Islam na aya inisogo iyan a ipagisa, na so adn a gona niyan rktano ko kamomoslimi rktano. Na giya, pnanggilaan tano. Giyangkaya kapagisaisa, na opama ko pagistadiyan tano so langowan a giyangkai a kapagingd tano sii ko simba tano, opama na itolad tano, na langon on maalosod a giyangkaya kapagisaisa. Ilayin tano man. Kabaya o Allah na magakot so aya maana niyan na kaisaisa o sagorompong a manga walay na inipaliyogat iyan so kasambayang sa lima a wakto. Kapkhadn so ta'aruf, di makakikilalai so jama. So imam na pkhakilala niyan so manga jama iyan. So manga jama na di makakomokomos. Kaisaisa a giyangkoto aya maana niyan, pkabagr a giyangkoto a di iran di kanggiginawai. Ka di makapamagingilangasa. Opama na sambayang a minipagobay nga so pd ka. Na apiya pkhararangitan ka na opongan iyan na kiyadingilan. Na tig iyan a ri, mapipiya kano na kiyomos ka niyan. Na opama na aya niyo kiyapakasambayang na kharaw nga, di ka pmolaan ka pn a gioto a rarangit ka on na rarangit i daranda, a tig a, di ki, ka kowan. Ha? Di nga oto khaparo. Di khaparo sa ginawa nga, khakomos ka dn, apiya rarangit ka on. Laman oto. Na giyanan so lima a wakto. Na inisogo pman o Allah a kailangan na so dn so isa a ingd Apiya so taga bokid na pkatana ka makapsambayang sa Jumaat, ka man siran makapamagilaya ago giyangkoto a manga lolot iyan, manga pagari niyan, sa baba, sa dalem a inged, a miyathay sii ko isa ka pito gawii na da siran makapamagilaya. Na inisogo iyan man a sii ko saragon na so den so isa ka inged. Taman ko matatago sa ragat a di ndagang, matatago sa Manila, na pmbaling ka pkhotba. Kagiya sii ko saragon na da siran makapamagilaya ago so manga lolot iyan, ago so manga ginawai niyan, manga tonganay niyan, so manga pagari niyan a manga Muslim, na giyoto. Inadn oto o Allah. Na riyang kon pman o Allah a sii ko tnday a omor na makapamagilaya so mbarangbarang a lahi nago tribo sa giyangkanan a Makkatil Mukarramah. Apiya di ngka katawan, nago di kano makapsinabota, na di kano di makasingai. Apiya siniyas bo, signal bo. Na ilay niyo man oto. Aya inon kiyapakatoona, na so pd na iptngl iyan sa Zamzam. So pd na ano awid iyan a korma igira kowan na pmgan iyan on. Na giyanan. Na giyangkaya aya maana niyan na sambayang. Na giyanan man i hikmah. Pitharo o Allah, "Warka'u ma'ar raki'in." Ha? "Aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Ito na ba may mas oras? Pamayandg niyo, a tig o Allah, so sambayang, nago bgan iyo so zakat, nago proroko kano sa pd iyo so madakl a di mroroko. Da niyan paroay ba ska bo i di sambayang. Kailangan na pd ka so manga Muslim sii ko ingd ka a manga mama. Ngaino na giyoto i hikmah. Man makala so di niyo di kanggiginawai, so di niyo di katitinabanga, so aya maana niyan na kagakot, odi aya maana niyan na kanggiginawai niyo, kaisaisa niyo. Na pmbatiyaan tano so Suratul Fatiha. Ilay niyo man, giyangkoto a Fatiha, ndaowan anan o Allah. Isa a katharo o manga ulama na rokon anan o sambayang so Fatiha, a sa taw a di niyan mabatiya ko sambayang na di tarimaan o Allah so sambayang iyan. Man lam yaqra bi Fatihatil kitab, la salata liman yaqra bi Fatihatil kitab. Da kon a sambayang o taw a di niyan mabatiya so Suratul Fatiha ko sambayang. Aya maana rokon. Apiya pn kiyasosopakan o manga ulama ka pat a kapit iran on, ogaid aya mabagr a kapit, na giyangkoto a so imam na kabatiya iyan, wajib on. So aya maana niyan na ma'mum, na go so aya maana niyan na munfarid. Ska bo i di sambayang na aya maana niyan na kabatiya ka pn, na giyoto i mabagr. Aya maana niyan na tindg. Aya maana niyan na kailangan dn so Suratul Fatiha. Na antonaa i matatago on? Liyo pn sii ko kapakaisaisa ko Allah, so di ron di kapodipodiya. Matatago on a giyangkoto a, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Antonaa i maana niyan? Ska bo, ya Allah, i simbaan ami. Ino oto da rktano pangndoon o Allah a iyyaka a'budu? Ska bo i simbaan akn. Sakataw. Ka aya inipangndao niyan rktano, apiya ska bo i di sambayang, na maptharo ka dn a iyyaka na'budu. Ilat oto. Sa man ka pkirampat so manga pagari ngka a Muslim. Wa iyyaka nasta'in. Ska bo i aya maana niyan na pangniyan ami sa tabang. Maana pangniyan akn sa tabang ago so manga pagari akn a manga Muslim. Na pangni ka pman sa toroan. Ihdinas siratal mustaqim. Da ptharoa o Allah o ba nga batiya ihdini. Toroa ko ngka a ska bo. Katii ka a toroa kami ngka. Na ilat anan sa ska ago so manga pagari ngka a manga Muslim na man kano maiisaisa sii ko mapiya. Lani man anan, maka-17 mabatiya sii ko sambayang ko sold o salongan. Na giyanan i inipangndao o Allah. Ilat anan sa kailangan a giyangkoto a aya maana niyan na kaiisaisa tano. Isa pn a miyaaloy, na ino ka di bo matina na kowan, sambiyan tano. O. Na tig man ai i Uthman ibn Affan, patag sa giya kasambayang, tig iyan man ai a, "Man sallal isha'a fi jama'atin faka'annama qama nisfal layl." Sadn sa taw a kasambayangan iyan sa barajoma, sarat iyan a barajoma. So aya maana niyan na wakto a Isha, na aya timbang iyan na lagid o ba niyan piyanambayangi so midiya ko kagagawii. Taman a go takaliyan i bali. Na sapman a tig iyan sa sambayangan iyan, "Man salla subh." Sadn a tig iyan man ai sa sambayangan iyan a tig iyan man ai so wakto a sobo sa barajamaah pman, na lagid o ba niyan kiyasambayangi so langon. Giyangkoto a langon o kagagawii. Kabuuan ng gabi. Aya maana niyan na langon o kagagawii, na lagid o ba nga piyanambayangi. Antonaa i sabap? Na sabap sa gota jamaah. Sabap sa adn a pd ka a misambayang a para maisaisa kano. Tani man oto sii sa giyangkaya manga simba, na kaalong tano ron, kasorong tano ron so kaisaisa. Sii ko kapowasa. Na antonaa i rk o Islam? Adn a sakataw a mama a minisa ko Rasulullah a giya isa a tindg sa giyangkaya katatagoan rktano a ingd. Aya maana niyan na apiya ska na miyailay ka so olan, na da ka otama di so kiyapakaniyata ka, ka da ka omopti, odi na aya maana niyan na so isa a nakoda o manga Muslim na di khapakay ba ka separate a ska bo i pzambayang a magona ka. Kailangan na pkaonot ka kiran. Aya katharo o Rasulullah na as-sawmu yawma tasumun. Isa a riwaya na yawma yasumun nas. Aya kapopowasa na so gawii a kapowasa o manga taw. Ilay niyo man oto, apiya ska na miyailay ngka so olan, na da makowa so kiyaniyata ka, na aya dn a mapiya ko Islam na pkaonot ka dn sa giyangkoto a madakl. Da ptharo o Islam ba ka separate. Wal fitru yawma yuftirun, tuftirun, aw yawma yuftirun nas. Na aya mambo kamboka, na so kamboka o manga taw a katatagoan rka ingd. Wal adha yawma yadhahin nas. Na aya mambo a kapsambayang sa khotba, na sii ko kapkhotba o manga taw. Aya maana niyan na so manga taw sii ko ingd ka a para makaprngarnga kano. Lani man oto, da ptharo o Islam o ba ka separate. Kagiya so di separate, na aya katharo o Rasulullah, na fa innama ya'kulu adh-dhi'bu minal ghanami al-qasiyah. Aya maana tig iyan a pkn o tarabosaw. Taan tano so tarabosaw. Giyanan so aso a pkn sa taw. Aya pkn iyan na lagid iyan a pangayamn. Na ba lagid o kalilid a aso. Aya bo a pkn on sa pngkbon na so pmbtng. Na giyanan na tig tano a tarabosaw. Na giyanan i sipat iyan. Na aya tig o Rasulullah a pkn iyan sa giyangkoto a sagorompong a manga kambing, na sadn sa di ron di sibasibay. Na opoon ska a Muslim, na di ka di sibasibay ko manga pd ka a manga Muslim, na ikhtiyar ka. Delikado ka. Delikado ka. Apiya i kabagr ka. Na giyanan, manga pagari ko, a sa giyangkaya simba tano, na khalongon a giyangkoto aya maana niyan na kapagisaisa. Na miyaaloy tano dn a giyangkoto a kapaghajj. Giyangkoto aya maana niyan na maoompong tano roo a mbidabida tano sa poon a ingd. Na apiya sii ko di kaplayalayag, ay sii ini sii ko galbk tano a kadodoniya, giya katrabil. Giya katrabil, na isa ini a piparo rktano o Islam, a bigan iyan sa hokoman. Ay igira man oto a so taw a ptrabil, aya ptrabilan iyan na piyakay o Islam, lagid o pndagang skaniyan, ka ikaoyag o pamilya niyan. Lagid o adn a pngndoon iyan roo. Kna ba aya maana niyan na maksiyat, kna ba kambaradosa a initrabil iyan. Na antonaa i aya maana niyan na wasiyat kiran o Rasulullah? Tig iyan a ar-rakibu shaytanun. So a tig iyan so sakataw a di itrabil, na aya pd iyan na shaytan. Kagiya pn a bodiyo ka o shaytan. Tig iyan a kowan oto, mapiya oto. Na da a ba nga kapngan iyan sa mosawir. Ska bo. Na aya pd ka na shaytan, na malbod ka minggolalan a giyangkoto a karibatan a galbk. War-rakibani shaytanani. So a tig iyan so dowa timan a tig iyan maana i a di trabil, na aya pd iran na lagid o aya pd iran na dowa a shaytan. Aya maana niyan na langon shaytan a pd iran. Kagiya khapakay a maopakat siran. Na ri, ba taw oto kowan. Ya, miya-jackpot taw oto. Giyangkoto aya maana niyan haram a kowan, tig iyan a naki, ka sktabo ba na ri kapnotolan taw. Allahu Akbar. Kagiya shaytan a mapd iran. Na pitharo o Rasulullah, was-salasatu rakb. Aya kiyabtowan sa tito a di trabil ko Islam na tlo kataw. Ngkaino, na mawatan kiran so shaytan. Di niyan khagaga. Apiya miyopakat so dowa, na so ikatlo na tig iyan di aki mamimikiran tano, ka so Allah na pigilan tano niyan. Tani man oto. Na giyanan i toroan o Rasulullah. Ay igira di mlalayag so manga taw, na aya miyakapiyapiya opama ko kowan na giyangkoto a tlo kataw, na amir iran so isa on. Ha? Kna ba langon amir. Agi a di siran maisaisa, amay ka langon amir. Ha? Amir iran so i sound. Sa giyoto i kowan, ati ami signal a giyangkaya MC. Na apiya mala a misosorat tano saya, na kowan. Diyangkaan tano saya. Ka aya mapiya sii ko galebek na giyangkoto a kadidiyangkai ron. Khairul kalami ma qalla wa dall. Aya pirmiro ko katharo na so mapontok na mala a sabot a khakowa tano ron, sa wana miyatharo aken. Aya maana niyan na da kano ron kasanangi, na poon oto sa ginawa ko, na wana miyatharo aken a mapiya, makaayon ko Qur'an ago sii ko hadith, na poon oto sa tawfiq o Allah na pagadimaten tano, nago pangni aken sii ko Allah na balasan tano o Allah. Langon, tarimaan iyan a giyangkaya kapkaisaisa tano, aya mala na sekano a manga pagari ami sa giyangkaya embassy. Ko kapagoloan iron, ambassador. Na o aden pen a sobra sii ko posisyon a khaparo kano ron, na pemangnin tano sii ko Allah. Aya maana niyan na ibegay rekano o Allah. Kasamasama niyo sa giyoto bo, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam.